Na reje smy tež chodźili, hdyž smy pon tak daloko byli w starobje. No, hdyž smy pon zešli, ach, kajkej starobje jo to było? No, do toho 17, 18 prjedy ta teńc. A to smy ze knjeni Lešawinej, te Mikliče Colcy, a z knjeni Lešawinej smy běžałoj na reje do Radworja. To tak było, to su byli zjawne reje, a to tež jo serbske było, potom Polinskec abo Srjedźce. No te dwě, kotrež sej tak dołho było, a potom hdźež jo žurla była, hdźež jo tej korčma była, to Polinskec, njemóžeće sej to dopomnić, jo. Napřećo kěrchowej, hdźež jo pon Konzum był. A pon Srjedźce tež Hubertec, štož dźensa meja jo. Poprawsće, potom tež było hosćec k Janželej zum Engel, to su byli Kralec, Srjedźce. To wón něhdźe njeskerje wjac wědźeć. Tam taka mała žurlička horka była a delka korčma. A hdyž su wšudźom reje byli, po Šubertec abo do Polinskec, pon smy druhdy šli hladać, hdźe jo rjeńšo, hdźe su wjac rewarjow.